Marion a trouvé sa fille, noire de mascara sous les paupières. Une mèche de cheveux furieusement dressée sur le haut du crâne. Et une légère coulée de morve aux extrémités du nez. Quand Solène pleure, le blanc de ses yeux, bien que gorgé de larmes, ne rougit presque pas. Ses iris couleur d'huître, d'un vert émeraude magnétique, lui donnent un regard insondable et aussi étrange que celui d'un serpent.